إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، хӀай бусалба вежарий, баккъала ийман диллина хила болуш болчарна АллахӀ Дала цхьацца даьхна кхаънаш бу. Дуьнен чохь даьхна кхаънаш ду царна, уьш декъала хир хилар. Эхартахь хиндолуш долчух даьхна кхаънаш ду царна. Баккъала ийман диллина хила болуш болчу муъминашна эхартахь баьккхина хила болуш болу кхаъ боккха иза, АллахӀ Дала уьш жоьжахатена хьалхабахар, иза къематдийнан халонашна хьалхабахар, уьш ялсамане чу бахийтар, церан къинош гечдар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала жоьжахатена хьалхадитинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала къинош гечдинчарах дойла вай. Ткъа дуьнен чохь ийман диллина хила болуш болчу цӀеначу лайшна баьккхина хила болуш болу кхаънаш, Ӏеламчу наха шайн кхетамехь, шайн дагабохуш шаьш тӀекхиъна долу кхаънаш хьан гучубаьхна вайна. ХӀун кхаънаш бу те уьш, хӀай бусалба вежарий? Хьо нийса новкъа тӀехь а волуш, хьо баккъала ийман диллина а волуш, хьо баккъала а Дела реза вахарчу къахьоьгуш а волуш, и кхаънаш хьуна бовза беза хьуна, хьуна хаа беза хьуна, иза хьуна хаа бала беза хьуна уьш. Уггаре хьалха ийман диллина хила болуш болчарна Дала уьш декъала хила хилар, уьш нийсонна тӀехь хила хилар, уьш шена тӀе некъ беш хилар, уьш нийса новкъа тӀехь хилар царна билгалонаш. Ду-кх вай. Муьлхуш ю хьуна аьлча, уггаре хьалха бакъонна нийса хила долуш долу гӀан ду. Нийса цӀена хила долуш долу гӀан ду хьуна. Цуьнан иштта гӀан ду иза, АллахӀ Дала цуьнан гӀенах боккху иза. Дала шен гечдеш хилар, Дала ша жоьжахатин кӀелхьарвоккхуш хилар, Дала ша гечде хьуна аьлла, шен ялсаманин чу вохуьйтуш, иштта эцу маьӀненгахь а цуьнан цӀена гӀенаш гар ду хьуна. Дала шен лайшна иштта гӀан гайтарра, эцу лайна боккхуш кхаъ бу иза. Иштта цӀена гӀан, иштта къегина гӀан, иштта декъала хуьлуш, боккхачу баланах кӀелхьарволуш и гӀан гар, علامة على صلاح العبد, и лай, и гӀан гуш хила волуш и лай, Делан цӀена лай хилар билгало ю иза. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, хезира шена боху Делан Элчано олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано элира: «لم يبق من النبوة إلا المبشرات». Пайхамараллех, шел тӀаьхьа пайхамараллех хӀумма а ца дуьсу шуна боху кхаънаш боцург аьлла. Асхьабаша элира тӀаккха: «И кхаънаш хӀун кхаънаш бу те уьш?» аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иштта цӀена гина хила долуш долу, дика гина хила долуш долу гӀан ма ду хьуна иза», аьлла. АллахӀ Дала эцу шен лайна гойтуш хила долуш долу. فالرؤيا الصالحة, хӀинца вай хьаха ма-дарра долуш долу и гӀан, АллахӀ Дала цуьнан гечдарца, АллахӀ Дала цуьнан къинхетам барца, АллахӀ Дала жоьжахатин хьалхавитарца, АллахӀ Дала ялсаманин чу вахийтарца, уьш цуьнан гина хила долуш долу гӀан цуьнах цӀена гӀан эр ду-кх вай. إلهام من الله للعبد الصالح. Шен цӀеначу лайна АллахӀ Дала уьш цуьнан сине кхачош эр ду-кх вай, иштта хаам бу иза. ХӀунда аьлча вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчанаш, пайхамараш, АллахӀ Дала царна тӀедиссина хила долуш долу вахьюнаш, откровение эр ду вай. Откровение хӀун ду? АллахӀ Дала шен Жабраил-малике кхуллу а, шен элчанна беш хила болуш болу хаам бу иза. Аяташ нисдойла цо, я кхин боккха цхьа хаам бойла цо, я хьарам дерг, хьанал дерг билгалдоккхуш а, тӀаккха бина хила болуш болу хаам бу иза. Жабраил-малик юкъарло лелош долуш. Царна дина хила эцу вахьюнна декъош юкъадогӀуш ду гӀан набарца. Малайкат да ду вай, малайкат ду, шен бакъалла долу суртехь уллуш меттиг а беана пайхамаршна, элчанашна. Оцу малайкаташа шайн аз хозуьйтуш меттигаш а беана. Оцу малайкаш кхечу адамийн суртехь даьхкина меттигаш а байна, уьш тайп-тайпана ду и декъош, оцу вахьйун декъошах цхьа дакъа оцу пайхамаршна гӀенаш гайтар, иза гӀенахь царна цхьа хаам бар ду. Цундела баккъала а цӀеначу лайна АллахӀ Дала хаам беш бу хьуна оцу гӀан набарца. تشجعه على سلوك الطريق إلى الله. И гӀан гайтарций шена тӀебогӀуш хила болуш болу некъа тӀехь кхин сутара во цо иза. Кхин чекхвоккху цо иза. وتبشره بالقرب من ربه عز وجل. И шена гергахь ша шена реза хилар дӀахоуьйтуш кхаъ боккху цо цунна оцу гӀенехь. Иштта цунна ишараш до АллахӀ Дала шен цӀеначу лайна оцу гӀенашца и декъала хилар билгалонаш гучуйохуш ишараш до цунна. Иштта цунна иза цхьана фитнех Ӏалашвен долуш долу белхаш билгалдоху АллахӀ Дала цунна. Цо харжа безаш хила болуш болу некъ АллахӀ Дала билгалбоккхуш, иштта, тӀаккха иза гӀенашца АллахӀ Дала шен цӀеначу лайшна хаамаш бо. Тахана вайна АллахӀ Дала иштта хаза гӀан схьагайтарций, оцу балхо кхана Ӏуьйранна хьажахь ма тамашийна хаза гӀан дай суна. АллахӀу акбар олу суна, кхаъне ма хуьлу вай. ТӀаккха Ӏамал-Ӏибадат дарехь а жима сов довлу вай. Я вон хӀума вайгара даьлла хӀума, вон хӀума Далла герга делахь а, и гина хила долуш гӀан дагадогӀий, оцу вочу хӀуманах юхадовлу вай. Цундела АллахӀ Дала и иштта долуш долу беркате гӀанна шена дукха безаш гойтуш, и цхьа совгӀат ду иза, цхьа ниӀмат ду иза. Шен гӀанна цхьа мух-мухо гӀенаш а доцуш, шен гӀан цӀена гӀан хила лаьаш хила волуш волниг, и цӀена гӀенаш шена ган лаьаш хила волуш волниг, цхьа шега шеко йоцуш, Делера беркате, хӀинца вай хьахийна хила долуш долу хаамаш, ишарш, гӀенан набарш санна, шена хила лаьаш хила волуш волчо хӀун дан деза аьлча, уггаре хьалха, أن يتحرى الصدق. Шен къамелехь даиманна ша дийнахь, ша сема волчу хенахь бакъдерг олуш, харцдерг ца дуьйцуш, харцдерг ца лелош, нахана тӀехь харцдерг ца дуьйцуш, шен мотт бакъонна тӀехь лела а беш, шен мотт бех ца беш, иштта дӀалелаш хила веза иза. Хьалхарниг и ду хьуна. ШолгӀаниг, أكل الحلال, хьанал ерг даар, хьарам рицкъ шен кийра ца дахийтар ду хьуна. КхоалгӀаниг, المحافظة على الأمر والنهي, Дала магийнарг, ца магийнарг лардар ду хьуна. Магийнарг до ахь, де аьлларг кхочуш до ахь, дита аьлларг Ӏад дуьту ахьа. Ша дӀавуьжучу хенахь, хаза цӀена ламаз эцна дӀа а вуьжу иза, къилбехьа а верзий дӀавуьжу иза, шена нах хетталц АллахӀ Дела хьехаво цо. И белхаш гулбина хила волуш волниг, АллахӀ Дала эттахь и къахьоьгу эцу лайно, АллахӀ Дала и ша шен цӀеначу лайшна, эцу гӀан набаршца иштта гойтуш хила долуш гӀенаш юкъа валор ву иза. Цундела вайна тахана иштта гӀенаш гуш нах чӀогӀа кӀезиг бу вайна. ХӀинца ца го вайна и гӀенаш, хӀунда ца го вайна аьлча, и белхаш вайна хьан дагардина хила долуш долу белхаш вовшах ца кхета вайгахь. Къамелехь бакълерций, хьарам долуш долу шен меттаца ца дийцарций, хьарам долуш долу гӀийбатах, бухӀтанах, мотт Ӏеладитанах метташ лар ца барций, Дала хьарам дина долуш долу, тӀаккха кхин долуш долу, тӀаккха хӀумашка ладегӀар а, тӀаккха кхин долуш долу хӀумашка хьежар а, шен бӀаьрг хазар а лар ца дар. Уьш шен дегӀан меженаш Дала хьарам динчу лар ца йо, Делан дазонаш лар ца до вай. Цундела вайна тахана и Делера гӀан набаршца йолуш йолу ишарш хьан ца кхочу вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цундела хьалхара билгало хӀун ю? Иза АллахӀ Дала хьуна иштта беркате гӀенаш хьуна гайтар ду хьуна. ШолгӀа кхаанаш хӀун бу хьуна дуьнен чу АллахӀ Дала шен лайш, уьш нийсонан тӀехь хилар, уьш шена тӀе некъ беш хилар билгалонашех, кхаанашех, тӀаккха шолгӀа билгало кхаа и бу хьуна, малайкаша, и тӀаьххьара вала воллуш волчу хенахь, и валале оцу малайкашна кхаъ баккхар ду хьуна. И муха ду те аьлча, Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا». Шаьш дуьнен чохь болчу хенахь, шайн Дела АллахӀ ву аьлла, и АллахӀ Дела цхьаъ вина, и оцу АллахӀ Далла хьакъ ма-дду, оцу АллахӀ Делах кхера а ду кхоьруш, ийман дина хила болуш болнаш. Шайн ийманаш, Дала ма боху, элчано ма боху, шайн ийманаш, шайн дахараш тадина, нисдина, цӀандина хила болуш болнаш. Уьш дӀакхелхачу замангахь уггаре кхераме меттиг ю иза, бусалба вежарий. Хьан ирсе тӀаьхье ю, я дакъазе тӀаьхье ю, билгалдолуш меттиг ю. Цул хьалха хьо мел вон хиллехь, мел дика хиллехь, меттехь хьан дӀаваларе хьаьжна долуш ду хьан гӀуллакх. Вай хӀоранна гӀуллакх. Сийлахьчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. И малайкаш тӀедогӀу боху сийлахьчу АллахӀ Делан омраца, и малайкаш тӀедуьссу хьуна, оцу малайкаша сагатделла шен са дӀадолуш дуй, ша леш вуй хууш хилла, кхераме меттиг ма ю иза. Адам кхерало меттиг ма ю иза тахана, тахана вайна ца гина-кх иза, хӀунда аьлча вай дийна ма ду. Вайна гур йолуш ма ю иза. И ша ерриге меттиг. И меттигехь и кхеравеллачу хенахь, оцу малайкаша паргӀат воккху иза. Оцу малайкаша боху цаьрга, гӀайгӀане ма хила. Кхера ма ло. «وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون». Дала ваӀда дина хилла йолуш ялсаманин цхьаъ бу хьуна. Хьан дӀавоьдуш хилла болуш болу меттиг ялсамане ю хьуна. Делан къинхетам бу хьуна. Хьо кхеравала оьшуш, хьо гӀайгӀане хила оьшуш хӀума дац хьуна олий, оцу малайкаша кхаъ баккха боху. Дуьнен чохь волуш, бусалба стагана богӀуш хилла болуш болу кхаънашех цхьа кхаъ бу иза. «نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة». ХӀокху дуьнен чохь тхо хьуна уллехь ду хьуна, эхартахь тхо хьуна уллехь ду хьуна. «ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون». Ялсамане ю хьуна, гӀайгӀане ма хилалахь. Кхера ма лолахь, вогӀа ма волахь. Ялсамане ю хьоьга хьоьжуш. Иштта ялсамане ю иза, ахь чоь чохь а, са мел тосур долуш долу массо а хӀума шен чохь долуш. Ахь хьан мел доьху хила долуш долу массо а хӀума шен чохь хин долуш ялсамане ю хьуна. Кхера ма лолахь аьлла, оцу малайкаша кхаъ боккхур бу боху, баккъала ийман диллина, баккъала АллахӀ Дела реза вахарчу къахьегна хила болуш болчарна. Сийлахьчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай дӀакхелхачу замангахь кхера ма лолахь, ялсамане ю хьоьга хьоьжуш бохуш, оцу малайкаша кхаънаш бохийла вай. Оцу балхана тахана къахьега деза, бусалба вежарий. Дера дегӀан лаамаш ма бу, дера бан ма бу. АгӀор вала а ма лаьа, паргӀат вала а ма лаьа, дӀавижа а ма лаьа. Кхерам ма бу, кхидерг ма ду, делахь оцу юккъе йолу яккха еза шу и ялсамане, оцу юккъе йолу даха деза шу и даржанаш, бусалба вежарий. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». Оцу АллахӀ Далла дуьхьал дӀаваха лаьаш хила волуш волниг, оцу АллахӀана лаьа хьуна, и шена дуьхьал хьаван лаьа хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه». Амма оцу Далла дуьхьал дӀаваха ца лаьаш хила волуш волниг, и шена дуьхьал ван лаьаш АллахӀ Деле вац хьуна боху. Далла ца лаьа шена иштта лай шена дуьхьал ван. Ӏайшас элира боху, Элчано и аьлча, Дела реза хуьлда Ӏайшатана: «إنا لنكره الموت», Делан Элча, вай и валар хала ма ду, и кхераме ма ду, и валар тхуна деза ма ца деза, аьлла, и аьллачу хенахь, хӀан-хӀа, Ӏайша, и дац цига лууш дерг, элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь, элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина хила волуш волу стаг и дӀакхелхачу замангахь, цуьнан кхаъ баккха хьуна, АллахӀ Дела реза хила хьуна. АллахӀ Дала ялсаманен чу вохуьйтур ву хьо, хьо гӀайгӀане ма хила, хьо кхера ма ло аьлла, малайкаш цуьнан кхаъ баккха хьуна. ТӀаккха шега хьоьжуш ялсамане юй хиъча, Дала шена гечдиний хиъча, АллахӀ Дела волчу дӀаваха шовкъе хуьлу хьуна боху и лай, и валашка деана лаьтташ хила волуш ву и лай. ТӀаккха оцу АллахӀана и лай шена дуьхьал ван лаьа хьуна боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, шен къинхетам бойла сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта бусалба стагана богӀуш кхаънашех, и дӀакхелхачу замангахь ялсамане хир ю хьуна, АллахӀ Дала хьуна гечдийр ду хьуна, хьо кхера а ма ло, хьо гӀайгӀане а ма хила аьлла, и кхаъ баккхар ду хьуна. Валлахь, ма боккха кхаъ бу иза, бусалба вежарий. Ма доккха хӀума ду иза. Уггар вай кхералур долуш йолу меттиг ю иза, уггара вай бӀаьрзалур долуш йолу меттиг ю иза. Оцу меттиге, оцу малайкаша, хӀинца хьуна ца гинехь и малайкаша, хӀинца хьуна ца хезнехь, гуш хир ду хьуна, хезаш хир ду хьуна оцу замангахь. Оцу малайкаша иштта кхаънаш а бохуш, Делаца йолуш йолу ойла оццул шовкъе яхана, Дела волчу дӀаваха кхин тӀе шовкъе а хилла, Далла дуьхьал дӀавахар боккха бохам бу-кх иза, ийман чохь долуш кхалхар ду иза, сийлахьчу АллахӀ Дала иштта кхалхар дойла вай. Иштта дуьнен чохь бусалба нахана баьхка бохуш хила болуш болу кхаънашех ду хьуна, Дала царна кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш Къуръан чу хьахдар а, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннате хьахдар а. Дуккха а сийлахьчу АллахӀ Дала шен ниӀматаш, шен лайшна дина хила долуш долу даккхий ниӀматаш, ша-ша царна кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш хьахийна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ниӀматаш хьаха а дина хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «لا يحزنهم الفزع الأكبر». И боккха кхерам, оцу эхартан боккха кхерам, оцу кхерамо уьш гӀайгӀане бийр бац хьуна, уьш кхерабелла хир бац хьуна оцу дийнахь. «وتتلقاهم الملائكة», малайкаш тӀеоьхур ду цаьрга, малайкаш маракъуьйлур бу уьш, малайкаш саламаш лур ду цаьрга, оцу малайкаша эр ду: «هذا يومكم الذي كنتم توعدون». Шу гӀайгӀане ма хилалаш, шуна ялсамане хир ю аьлла, Дала шуна ваӀда дина хила йолу хан шуна тӀекхаьчна бохуш, оцу малайкаш хьоьстур бу уьш аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала элира аьлла, хьадалийна вайн элчано. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Шен лайшна ша кечдина хьуна, шен цӀеначу лайшна ша кечдина хьуна, цкъа а адаман бӀаьргина а доцуш, цкъа а адаман лерай хезна а доцуш, я цкъа а адаман дагадеана а доцуш аьлла. И ахьа аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къамел тӀечӀагӀдеш, Къуръан чуьра аят схьадалийра боху: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين». И Дела реза ван гӀерташ, боданашкахь шена, шен дегӀан лаам Ӏадда а битина, и мерза наб Ӏадда а йитина, и бовха мотт Ӏадда а битина, шен дегӀ дӀа а хӀоттийна АллахӀна хьалха сужуде вахарца ламазаш деш, шега доӀанаш деш, Далла хьалха Ӏибадат деш хила болуш болчарна, Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш хила болуш болчарна хууш ма дац боху-кх, сийлахьчу АллахӀ Дала ша царна кечдина хила долу инзаре тамашийна баккхий белхаш, даккхий ниӀматаш хууш ма бац уьш боху. Аллаху акбар. АллахӀ Дала ялсамане вахар дойла вай, бусалба вежарий. Иштта бусалбачу нахана, баккъала ийман дина хила болуш болчарна, дуьнен чохь царна богӀуш хила болуш болу кхаанашех ду хьуна, ийман дина хила волуш волу стаг дика Ӏибадаташ до цо. Даиманна АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, хаза нехан санна къахьоьгуш ву иза, нийят чӀогӀа цӀена ду цуьнан. АллахӀ Дела реза ван бен кхин цхьа Ӏалашо яц цуьнан. ТӀаккха нахана гучуволу и стаг, нахана гуш ву и стаг, цуьнан Дела реза ван гӀерташ къахьегар а, цуьнан Ӏибадат а, цуьнан цӀена хилар а, цо гӀийбат ца дар, цо хьарам долуш шен бӀаьрг ларбар а, массо а агӀор Делан дозанаш лардеш нахана иштта вевзаш гӀараволу и нахана юкъахь. Наха тӀаккха и дика стаг ву олий, тоьшалла до цуьнан. Делан Элчане элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан Элча, иштта хьенехан хьал дийцахь», – аьлла. Даимана дика Ӏибадат деш ву иза, дика белхаш беш ву иза. Наха юкъахь хьеста воккху иза. И мегар дуй, и цуьнан хьакъехь хӀун эр дара ахь аьлча, вайн Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иштта волуш волчунна хьалххе баьккхина кхаъ бу иза», – аьлла. И декъала хир хилар, и нийсонан тӀехь хилар, Дела цуьнан реза хилар хьалххе цуьнан гучубаьлла кхаъ ма бу иза аьлла. Аллаху акбар. Вайн бакъдерг дийцича, дукхах болчара диканиг хьастор вацара. Дикачунна гӀийбаташ дийр дара вай. Эцу хьоле девлла ду вай, бусалба вежарий. Дикачарна гӀийбаташ дар, дикачарна сий тӀекхийдар. Аллаху акбар. АллахӀан гергахь ма ирча хӀума дай иза. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Олуш хила долуш долу дешах, цхьа дош бахьана долуш, стаг декъала хила там болуш ду шуна. Цхьа дош бахьана долуш, стаг дакъаза вала там болуш ду шуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара. ДоьалгӀа билгало, и цхьа билгало йийцарх хӀутту чекхдоккхур ду вай. ЙоьалгӀа билгало хӀун ю хьуна аьлча, иза ду хьуна وقوع محبة العبد المسلم في قلوب المؤمنين. Ийман диллина хила болуш болчу нахана и лай дукха везар. Иза а и лай декъала хилар билгалонех цхьа билгало ю иза. АллахӀ Дала хьалххе баьккхина кхаъ бу цуьнан иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шен цхьана лайна ша реза хилча, Жабраиле олу: «Жабраил, иштта шен хьенех, шен лай». Цо цхьана бинчу балхашна ма хилла и АллахӀ реза. Оцу шен лайна ша реза хила ву хьуна, хьо реза хуьлийла цунна. Жабраил малико тӀаккха малайкашка махь туху боху: «АллахӀ Дела реза хилла шуна хьенехан». Ша реза хилла шуна хьенехан, шу хуьлийла хьенехан реза олий. И дерриге малайкаша, цул тӀаьхьа оцу лайна Деле гечдар доьхуша, тӀаккха и дерриге малайкаша и лай везаш хуьлу хьуна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала лаьтта букъа тӀехь болуш болу, шен ийман диллина хила болуш болу, шена дукха безаш, ша дукха везаш хила болуш болу лайша, церан дегнаш чу вуьллу АллахӀ Дала. Оцу лайшна и везар ву. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вай. ТӀедогӀучу хутбангахь а иштта дисина хила йолуш йолу билгалонаш хьан гучуйогӀур ю вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь доллуш вай декъала хиларе, эцу хьахийна хила долуш долу шен кхаанаш даьхначарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вай, хьай бусалба вежарий. Вай цхьадолу хутбанаш дахло, хӀунда аьлча 10 минотехь, 15 минотехь хӀумма ала кхиа ца ло. Наггахь 20 миноте а болу, 22 миноте а болу, цхьаболчарна чӀогӀа базло иза. Цхьаберш суна а гӀийбаташ дан а буьллу, суна реза боцуш а буьллу. Валлахи, я бусалба вежарий, хӀара цхьа кехат кечдахьа кхо-диъ сахьт хан йоьду шуна ас. Массо а агӀор, хӀокхунна хӀун пайда хир бара те? Хьайн дегнаш кӀадделла, цхьаъ веза да АллахӀна тӀе а оьрзур вацара те, цуьнан ийман чӀагӀлур дацара те, цуьнан Делаца йолуш йолу гергарло чӀагӀлур дацара те бохуша, оцу ниятца ду шуна вай дуьйцург ша дерриге а. Цундела вай бакъдерг вай дийца, бусалба вежарий, вайн пхьоьхане охьахевшинчу хенахь, вай чайнаш мала буьйсанна охьахевшинчу хенахь, 2 сахьт, 3 сахьт, 4 сахьт, 5 сахьт новкъа ца хуьлу вайна. Хутбангахьа ладугӀуш йоккхуш хила йолуш йолу 20 минот хан яхъялар, иза а, аса лайни, шена тӀехь болх бан бийш хьал ду-кх цунах. Доцца аьлча, сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.